Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ei nettorótte aijja cómbar 2016 Oktobaror 31 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Napurar máze border guard police loi edda military loi 969 edda mabatar estemal gorí Rohingyar górot oin diyé. Amerikar hókumote awaz tuille Mongdor máze Rohingyar maiyafuain ókkolore rape gorédde yían. Miss Yanghee Lee nize baze Mongdor máze zai hálot saá foribó buliyaré hoiyé. Remu Show Tura Sen Luenge hoiyé dheten tará fulic bana foribó buli. Honó ekkán nulukaile azadir sáte takid goittó nodonor honó sual nái. Hóboror detail. Mongdur uttore Napurar bor mosjidor dháke asé de Rohingyar gór ókkolor máze border guard police edda military ye 969 gangor edda mabatare estemal goríyaré giyói de háilla raitta 8 baze oin dóra diyé. Oin dóra dibar age farar máze military edda border guard police zaiyaré beca beci guli ókkol solaiyé, yá baade oin dóra diyé farar máze. Oin dóra de onor fúañti fúañti yó beca beci guli ókkol solaiyé, Rohingya ókkole farar máze aiyaré oin aibálla kucíc goijjíl, kintu guliré dhoraiyaré oin nifáite aái no fare. Ar hítara oin dóra di baade ítara oin nifái fén goríyaré fothó ókkol mari loiyé. Ar hítara gorónor mossús óilde ziín niki UN or torfóttu manúic ókkol aibar asé, hítararé security r hefazot nái buli hoiyaré aitó nodibálla hítara cesta gorédde. Ar oin dóra di de éçe bútore Rohingyar gór añcthuán furi giyói de nán hóbor faa giyé. Oktobaror 9 tarikor baade Mongdur elakar máze Rohingyar maiyafuain ókkolore military edda border guard police e rape gorédde yíanor babote Amerikar State Department ottú giyói de cónibar din Bormar foreign minister ore bicí sip diyaré hoiyé de nán Reuters media máze zahér goijjé. Rohingyar maiyafuain ókkolore ze military ókkole rape goijjé, hítararé dóriyaré, dóro goríyaré sáza dibálla Amerikar State Department ottú Bormar foreign minister ore hoiyé. Oktobaror 9 tarikor din raitta hámela onor baade Bormar military edda border guard police e Rohingya ókkolore hosúri sára dóriyaré mari félar ar Rohingya ókkolor fara ókkol furat de félar. Rohingya ókkolor maiyafuain ókkolore rape gorédde híinor sóiyi sábut foonor baade Mongdut asé de Rohingya ókkolor hálot dinottú dine hóraf ói zargói de nái. United Nation Human Rights Council or torfóttu special nomainda Miss Yanghee Lee ye Oktobaror 27 tarikor din United Nation meeting or máze hoiyé. Miss Yanghee Lee ye nize baze Mongdur máze zaiyaré hálot ókkol saá foribó buli yó hoiyé. Arkanor uttore címar Mongdu district elakat asé de Rakkaing ókkolore Arkanore hefazot goríbálla buliyaré dheten tará fulic elakai fulic banaibálla buliyaré sinta báfana gorér Arkanor hókumote. Border guard fulicor Remu Tura Sen Luenge Oktobaror 27 tarik, 28 tarik, 29 tarikor din Rakkaing Natala Fara, Tumburu, Napura, Bolibazar, Fohali, Londung, Kaimforong, Bodigumor máze zaiyaré Rakkaing ókkol loi dol óiye de ottór máze hoiyé de. Rakkaing ókkolor kessú hoicca fuain ókkolore dheten tará fulic, elakai fulic banadde óite gile Rakkaing fara ókkolore hefazot gorí faribó buli yó Tura Sen Luenge Rakkaing ókkol loi dol óiye de ottór máze kúlasa goríyaré hoiyé. Mongdor elakar máze hefazoti intezami lockor hefazoti nam diyaré insaniyotor nam nicán buzái féladde yíanor o enanor babote Bormar hókumotore dec bidecóttu sip diyat asé, zinninor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzái dibó. Mongdor elakot hefazoti intezami lockor ókkole hefazot nam di insaniyotor nam nicán buzái féladde inor babote Bormar hókumotor uore dec bidecor bicí sip ókkol forat asé. Military ókkole bekanuni mari féladde ere attiyacari edde bolatkari ókkolo hosúri sára faijja ókkolor uore gorédde indilla furafuri fara zali féladde indilla yó Arkanor asól nosoli koum seta háiya Rohingyar uore gorát asé. Inor babote azadir sáte tehkik gorón sa buli insani hókor dhái ókkole mili doro gorí awaz niyalai diyé. Zinor zoriya hámica namunasib, nakabil biccác gora zade juwab di aiccé de Rohingyar nosol hótom karwair asami ókkolor awaz uddá bodoli aiccé. Mongdor mamela yiánore UN e sinta edde kobul gora nozade mamela hoi nam diyé fúañti fúañti buk fit forók nogorí tehkik goríballa Amnesty International edde Human Rights Watch e mili dawa goijjé. Bormar adhikari ókkolor hotá mozin Mongdor elakat insani hókor kelaf jurum goijjé de ere fouj ókkolor dokhol no tákile baár decottí halot saiballa goilto sadde itarare tin gulaiyó nodon sa. Zodi hono ekkán no luwaile azadir sáte tehkik goitto nodonor hono suwalo feida no. Edún bekanuni karwai ókkol goijjé de inor mozbut sabut ókkol dec bidec edde insani hókor dhái ar UN ot foóñsi baade uddá aijjó loti President Office or torfótti hotá hoiyé itarar hifazoti intizam goréya ókkole hono ekkán bekanuni harkot nogoré hoi inkar gorát asé. Ehón sibar zoriya UN insani hókor nomaindare ijazot diyé buli hoiyé, lekin hondilla hon torika estemal gorí tehkik gorí zaibo de yiánor furafuri nozor rakón beci zoruri óiye. Aijjar hóbor eddúr, ANR hóbor saidde nalla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.